Pamiarsa, baga seni ring Bali mawali duka. Silih tunggil maestro dongéng miwah jantra tradisional anak, Made Taro, séda nepet ring pikeling Hari Anak Nasional antuk yusa 87 warsa. Silih tunggil okan I Made Taro, I Ketut Tarmadi maosang, bapanipun séda ring galah tengah 2 semeng ring RS Bali Mandara. Made Taro sampun naenin karawat ring RSBM langkungan 2 wuku. Sadurungnyané, Made Taro ngrasayang sakit ring waduk, wusan mapriksa kapanggih pinyungkan taler ring paru-parunyané. Sané mangkin, layon Made Taro kantun ring Rumah Duka Dharma Yadnya. Dané maosang, anutin pangaptin Made Taro, upacara ngaben kantos nglanus karencanayang kamargiang ring Punduk Dawa tanggal 26 Juli. Manut dané, samian marasa kelangan mawinan Made Taro salami maurip maswagina dados guru, tur naenin ngajahin ring SMA Negeri 2 Denpasar, sané kakantenang pinaka tokoh pembimbing. Dengan segala macam tindakan yang tiang percaya memang medis sudah berusaha maksimal, sampai akhirnya dipindah ke ICU, lebih intens lagi dan sempat gagal nafas lagi. Akhirnya jalan terakhir dibuatkan, apa, operasi trakeostomi ya. Iya. Jadi nafas buatan dari sini, nggih. Jadi Bapak bernapas dari sini. Nah, nika kalau ditotal mulai dari kamar, HCU dan ICU dan ICCU nika hampir 1 bulan sudah. Sudah hampir sekali 1 bulan. Ternyata perkembangan Bapak nika maksimalnya memang tidak bisa lagi seperti sedia kala, kénten. Karena mengingat usia, kalau dari pihak medis sudah berusaha maksimal. Jadi pihak keluarga nika diharapkan untuk bisa menerima apa pun yang terjadi, gitu. Mangda kauningin, Made Taro embas ring 16 April warsa 1973, tur daweg warsa 1973 sampun rajeg masatua sinambi maplalianan. Made Taro nilarin pat diri oka lanang, tur silih tunggil putunipun kantun nglanturang Sanggar Kukuriuk maduén Made Taro. Salami maurip, Made Taro sampun mupulang langkungan 200 soroh jantra tradisional anak, 225 gending anak, saha ngripta dasan buku dongéng. Ari Wiratmaja, Bali TV.